¿Cómo se llama esta? ¿La cascada de qué? Rheinfall. La cascada Rheinfall. ¿Qué quiere decir Rheinfall? Algo que se cae. Agua que se cae. Rhein es el nombre del lago de Alemania. Ok. Eso mismo. Ya oyeron, ¿verdad, muchachos? Yepa. Presentando aquí unas cataratas en Suiza. Miren, qué vaina, yacho. Chequen eso, mi gente, desde Suiza. Prácticamente yo estoy encima del agua, y hago así, el agua pasa por debajo. Miren eso, miren eso, miren eso. Como baja esta agua. Hermoso, de verdad,